Selamat datang ke ini adalah kami panggil transek untuk di tapak tempat kami buat pemantauan orangutan lah. Untuk di Abai dia ada 2 transek. Ini kami namakan dia transek Pitas sebab dia menuju ke Lubuk Pitas. Ada satu lagi yang kalau kamu perasan ada waktu kita naik bot pusing, ada satu jeti yang sudah jatuh ke air, itu tapak kuburan. Dan situ adalah ada satu lagi kami transek tempat pemantauan orangutan. Ya. So transek Pitas dia punya panjang sejauh 1,2 km. Kalau di kuburan 1,3. Oke. Di sini kami baru start buat pemantauan bulan 3 hari itu. So sampai sekarang baru masuk 3, 4, 5, 6 begitulah. Untuk yang kerja-kerja, kami ada 5 orang saja yang kerja di lapangan. Tapi yang selalu masuk hutan, saya punya orang lah. Salman, Mahadi, dengan ada satu orang lagi perempuan, Nasra. Sepanjang trail ini, selama kami buat pemantauan, memang kami banyak dapat jumpa itu sarang. Ya, lebih lagi kalau musim buah. Sekarang ini macam masuk musim buah sudah kan, bunga apa semua kan. Memang banyak. Cuma kami belum dapat jumpa betul-betul nampak orangutan lah. Tapi dia punya kesan-kesan rumah, pokok, pucuk yang dia makan memang ada. Cuma kami belum dapat lagi lah, belum nampak betul. Bukan itu saja, sepanjang trail ini bukan setakat orangutan, ada juga kucing hutan, ada juga beruang, apa lagi? Gajah pun ada. Dengan binatang-binatang yang simpel-simpel yang biasa, burung itu memang ada. Pernah sekali kami masuk lapangan, kami buat pemantauan. Kami tidak perasan pun rupanya ada gajah di dalam. Sebab tiada bunyi langsung. Waktu itu kami berehat. Bila kami berehat, sekejap bila kami duduk, kami dengar bunyi sekali saja, bunyi ranting dia pijak. Kali kami toleh, memang dekat, mungkin sampai pokok ini saja kali. Satu ekor, memang besar. Dia terkejut, kami pun terkejut, sama-sama lari. Ya, waktu itu. Peraturan, selalunya, memang bukan selalu, memang kita kena buat, kalau masuk hutan, kalau kami buat pemantauan, tidak boleh buat bising. Sebab orang hutan dia sensitif. Bunyi bising pun dia tidak boleh. Dia macam permainan. Kalau kita nampak dia dulu, kita beruntunglah. Tapi bila dia nampak kita dulu, dia akan keras begitu saja, keras. Dia tidak akan bergerak sampai berapa lama pun. So kita rugi lah macam itu. Sebab bukan senang kita mau kenal pasti itu orang hutan kah apakah. Sebab dia kalau dia keras begitu, kaku, memang kita tidak tahu. Oh, orang hutan kah apa gini. Untuk maklumat semua, CORD stand for Community Orang Hutan Ranger Team lah, ya. Dan CORD ini kita ada di 2 tempat, satu di FMU 5 di Ranau dan satu lagi di sini di kawasan Ramsar lah. So di Ramsar kita ada 2 kampung, di mana kampung terlibat ada Kampung Abai dan juga Kampung Dagat lah. Kalau di FMU 5 kita ada Kampung Penulangun. Tujuan utama CORD ini bukan adalah pemantauan orang hutan ini dibuat adalah untuk mengenal untuk membuat pemantauan orang hutan di kawasan tanah kampung. Ya, di kawasan tanah kampung dan juga yang berhampiran dengan hutan simpan ataupun di dalam kawasan wilayah kampung lah. Ya, jadi kawasan ini dipilih berdasarkan kepada itu kriteria lah. Mesti berada di kawasan tanah kampung ataupun sebagiannya di tanah kampung. Ya, so kalau macam di FMU 5 sebagian trail atau transek masuk di tanah kampung dan sebagian lagi masuk di kawasan hutan simpan. Ya.
Sama juga di sini pun ada juga beberapa bagian yang masuk di dalam kawasan hutan simpan. Jadi proyek ini sudah berjalan 2 tahun lah, seperti kita sudah tahu kan. Mungkin ada yang belum tahu, tapi sudah 2 tahun jalan. Dan untuk Kampung Abai dan Panolangon, di FMI 5 adalah baru lah. Ya, baru membuat ini pemantauan. Walau bagaimanapun Dagat sudah lama mendahului lah, sudah 2 tahun. Masuk tahun ketiga sudah sekarang, dan orang lebih, kalau Dagat orang lebih advance lah dalam membuat pemantauan orang hutan. Jadi sebenarnya apa yang dipantau? So dipantau itu adalah orang hutan, ya, dan juga gibbon, ya. Gibbon adalah apa sih, kelawat. Kelawat itu Melayu ungka. Ada wak-wak. Wak-wak. Apa kalau dalam bahasa gibbon ungka kan? Ungka kalau dalam bahasa Melayu. Kelawat dalam bahasa tempatan ataupun Borneo gibbon, ya. Borneo gibbon sebab di Borneo ini kita ada 2 ape species kan, orang hutan dan juga gibbon. Yang ape species yang primate yang tiada ekor lah. Okey. Alright, jadi tujuan pemantauan itu adalah untuk melihat kehadiran orang hutan di kawasan tanah kampung dan juga kawasan hutan simpan yang berhampiran yang menggunakan hutan ini, dan juga melihat dia punya taburan di mana itu orang hutan di kawasan di tanah kampung, ya. So itu adalah tujuan utama ini projek. Selain daripada itu, tujuannya adalah untuk, kalau Kampung Abai ini, sebab Kampung Abai dorang aktif dalam pelancongan, dan kita mau begitu juga Kampung Dagat dorang aktif dalam aktiviti pelancongan. Kita mau kajian-kajian orang hutan ini dapat dikongsikan dengan masyarakat dan juga dengan pelancong lah, ya, di mana dia akan memberi pulangan sedikit hasil kepada masyarakat yang terlibat, ya. Lebih kurang begitulah. So kaedah yang dorang buat, metode yang dorang buat ini, kaedah dia adalah mengira sarang. Untuk menentukan, dari pengiraan sarang kita boleh mengetahui berapa jumlah individu orang hutan di dalam satu kawasan tu. Ya, dia ada cara pengiraan dan ada dia punya kaedah tertentu. Jadi sebab itu kumpulan kod ini, dorang buat pemantauan ini dia konsisten, ya. Kalau macam di sini dorang buat 16 hari bulan sampai 6 hari kan. Dorang 6 hari ke 8 hari? 8 hari. Dorang akan membuat 8 hari pemantauan setiap bulan dan itu konsisten, tidak boleh ubah-ubah tarik. Ya, itu yang dorang kena ajar lah. Kami kena ajar oleh KOCP. So KOCP adalah satu NGO, satu komuniti yang berada di Kampung Sukau di Hulu Sungai yang sudah menjalankan kerjaan ini selama berpuluh-puluh tahun, lebih 20 tahun. Jadi kami belajar daripada KOCP bagaimana untuk memantau ini orang hutan. Ya, jadi daripada pengiraan sarang dan kita boleh dapat menganggarkan estimate itu jumlah individu orang hutan di satu kawasan. Ya, sebab itu kalau orang jumpa, orang kena ambil dia punya perpendicular, apa semua kena detail lah. Ya, ada cara-cara dia dan pada sana data itu akan dianalisa dan baru kita dapat anggar berapa sebenarnya jumlah orang hutan yang ada di kawasan ini. Lebih kurang begitu lah punya kaedah lah. So kaedahnya adalah menentukan individu orang hutan itu berdasarkan jumlah sarang yang ada. Untuk pengetahuan semua, orang hutan dia biasanya buat sarang 2 kali 1 hari. Bergantung kepada berapa banyak makanan yang dia dapat di kawasan persekitaran dia. Kalau kurang makanan, dia akan buat 2 kali lah sarang. Kalau banyak makanan terdapat di dalam ini kawasan tertentu kan, dia akan renew balik dia punya sarang. Dia akan pakai balik. Ya. Dan ada orang hutan yang rajin buat sarang sana di atas tinggi-tinggi, ada yang malas dia buat di situ saja. Ada yang lagi malas kalau di Dagat pakai puku bulian kecil pun saja. Ya.
Ya, dia besar tapi kami ingatkan dia orang hutan yang besar dia buat di atas laut, tapi sebenarnya dia orang itulah mungkin ada barangkali berevolusi barangkali, I don't know. Mungkin someday dia bikin rumah Mungkin di bawah. di bawah sudah. Di darat. Ya. Tidak khusus. Bikin kok rumah. Ya. Jadi kalau kira lah kalau dulu teori pasal ini orang hutan kan kalau ngikut apa yang dikajian daripada KLCP, dulu orang cakap orang hutan ini macam lebih banyak terdapat di kawasan tanah rendah di sini, di kawasan tanah rendah begini dan di kawasan hutan yang sudah rosak lah, sebab banyak sumber makanan yang boleh dapat di sini. Tapi ada juga sekarang kajian juga menunjukkan bahawa ada orang hutan di tanah tinggi, dapat si Eri. Dulu saya fikirkan, dulu saya pemandu pelancong. Dulu saya pikir orang hutan ini ada di kawasan Lowland Forest saja. Tapi sebenarnya orang hutan ada sampai 700-800 meter daripada ASL, daripada arus laut. Ya. Jadi itu macam dorang buat survey kan, si Eri jumpa sarang orang hutan di kawasan hampir 800 meter daripada arus laut tinggi. Jadi ya, perubahan iklim, perubahan habitat dia apa semua dia sesuai. Kalau sama jugalah kinabatangan FMU5 hutan simpan kena picit dari pulau di tengah-tengah pembangunan. Ya, pembangunan pertanian lah, terutama dan juga pekan bandar dan sebagainya. Kalau orang hutan jantan dia punya kawasan untuk dia keliaran dia lebih besar lah berbanding dengan betina. Ya, kalau jantan dia boleh keluar sampai 5-6 km dia punya kawasan keliaran dia untuk satu individu orang hutan. Jantan. Betina dia ada dalam 2 km atau 3 km saja dia punya kawasan keliaran. Ya, kawasan dia tempat dia tinggal. Kalau jantan, dia macam turun di tanah. Ya. And then dia macam jalan kaki. And so kalau ada betina macam dalam hutan simpan sini, dia macam jalan kaki untuk berdating. Dating ya. And then dia pindah tempat cari perempuan lain. Macam buaya darat. Buaya darat. So kalau macam ladang sawit yang hutan yang HCV, yang hutan masih tinggal dalam ladang sawit itu penting. Sebab kalau yang jantan datang dia macam rehat di sana and then dia macam pindah-pindah. This is important for gene flow. Okay, so that the genes get spread around. Ya, kalau dari segi makanan tu dia memang dia makan banyak jenis buah-buahan, buah-buah hutan lah. Bukan saja buah hutan, tapi daun pucuk muda, kulit kayu dia pergi makan dan ada juga kalau di Indonesia dia ada orang kajian jumpa orang hutan makan apa itu Western Tarzia. Ya. Western Tarzia. Itu kerahan tu. Ya, dia paling makan daging. Ya, tapi di sini belum lagi lah. Tapi kalau macam semua macam cicak dia ada makan. Ya. Ya, tapi orang hutan ni kalau tengok kalau musim buah tidak terdapat di kawasan tu, dia akan makan pucuk muda, pucuk rotan. Kalau paling teruk dia akan makan kulit kayu. Kami pernah jumpa orang hutan masa banjir kan di tempat kami lah. Kalau pasal di Kidang Batangan ni kalau banjir hutan ni jadi lautan, air semua kan. Jadi itu hutan sudah degraded lah begini. Jadi dia tertinggal di kawasan ada satu pokok begitulah. Dia tinggal sana mau hampir 1 bulan. You know what? Itu pokok dari atas dia punya kulit habis sampai di kawasan yang ada air. Botak itu kayu, dia punya daun habis, dia punya kulit pun habis. Dia pergi makan 1 bulan. Apa jenis pokok? Drunken to melon enggak itu? Drunken to melon daun. Itu apa? Trosop. Pokok trosop. Ya. That during the flood season lah. Sebab banyak hutan kalau di sini sudah secondary forest kan. So secondary forest dia punya hutan agak rosak dan itu that's the problem dengan orang hutan lah. Macam orang hutan betina, seorang hutan betina dia
dia spend dia punya time lebih banyak di canopy berbanding dengan orang utan jantan kan, dokter? Kalau jantan dia biasa boleh turun di bawah, tapi kalau betina kebanyakannya dia guna canopy lah untuk bergerak dari satu kawasan ke satu kawasan. Okay. Alright, so balik kepada code. Jadi apa yang kita buat adalah melatih kita punya kawan-kawan di setiap kampung ini, di kawasan Dagat dan juga di 3 kawasan ini untuk dorang memantau kehadiran orang hutan, di mana kita mau dorang sendiri faham lah mengenai ini orang hutan macam mana dia, dan kita mau supaya ranger-ranger ini yang akan dorang yang akan memberi penerangan kalau ada pelawat kah atau pelancong untuk dibawa masuk ke dalam Romeo Transect, dan dorang akan sendiri yang akan membuat itu interpretasi pasalnya orang hutan. Iya. Female orang hutan dia lebih kerap di canopy berbanding dengan yang male orang hutan. Oke. Sebab kalau ikut KOCP lah kan, KOCP orang hutan yang betina dia ada anak mah selalunya. So sebab dia takut pemangsa di bawah macam clouded leopard apa semua ni kan. So sebab itu orang hutan betina lebih selalu di atas lah berbanding dengan yang jantan. Ya. Kadang-kadang dia takut kepada pemangsa lah selalunya. Especially yang orang hutan yang ada anak lah. But kadang-kadang ada juga turun. Kami pernah dapat dalam kami punya kamera trap di hutan simpan suku di kawasan Permatang. Kawasan Permatang kami pernah nampak ada 2 kali nampak orang hutan betina dan dia punya anak turun di bawah. Tapi dia kawasan Permatang, and then canopy pokok dekat, dan kalau ada masalah dia pergi sebelah lompat saja. Ya, sebab kan kalau Permatang tinggi kan, pokok di bawah. So dia mudah untuk balik ke canopy pokok. Kamera luput lah. Ya. Kita jumpa di sana. Hari kena cari. Kelas 1 dia baru buat macam ini petang. Besok pagi dia lari, itu kelas 1. Kelas 2 dia punya segi pataan. Tukar. Oke, kelas 3 dia akan warna sudah apa? Beginilah. Daun dah. Kelas 4 dia bucur. Matahari tembus. 5 dia tinggal ranting lah. Nah, itu kelas dia lah yang kami diajar. Macam aku cakap tadi kan, kami akan buat pemantauan. Slow kami cek itu, bila kami kenal pasti sudah ada sarang macam begini, kami akan buat tagging. Dan dalam tagging ini macam ni nomor 5 ini, kelas sarang ada sebenarnya ada 5 kelas. Kelas 1, 2, 3, 4, 5 kan. Okey. Bermana 5 ini yang paling teruk. So kelas 1 yang baru dia buat masih hijau, masih cantik. Kelas 2 dia sudah tukar color pergi coklat kan? Coklat sudah. Kering lah maksudnya. Ya. Kelas 3 dia punya daun sudah coklat ke kuning-kuningan sudah. Masuk kelas 4 dia punya daun sudah kering betul, cuma sudah start bocor-bocor. Kelas 5 dia punya sarang sudah hancur. Tidak boleh guna. So bila kami jumpa, kami akan cek itu kelas, kami akan kenal pasti itu kelas keberapa. So macam ini nomor 5, bermana ini kelas nomor 5, dan ini TD ini transect distance. Starting dari sana pergi sini 500, ini yang ke 510 meter dia punya jarak. So macam NH ni dia punya nest height, ketinggian kami agak-agak je lah berapa meter ke atas gitu. Lepas tu ini apa dia? Nest class. Ya. Nest class. Lepas tu perpendicular. Lepas tu pokok mana ini? Kami akan kenal pasti di pokok mana dia ini. Sebab ini sarang dia buat
dia tidak kira pokok apapun. So kami akan tagging, kami akan pasti, kami akan record pula di pokok mana dia. Macam itulah. Sepanjang transaksi dan sepanjang setiap bulan. So di sini dalam masa berapa bulan? Bulan 3, 4, 5, 6, 7, baru 5 bulan, baru ada 20, 30 lebih lah sarang sudah ada kami kenal pasti. Cuma orang hutan itu sendiri kami belum dapat di mana, kami belum nampak. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Kamu nampak saya pegang pokok-pokok ini kan, kamu jangan ingat saya pakar pokok lah, saya bukan pakar pokok. Tapi saya kongsi sedikit lah, saya punya pengalaman bekerja sama sebagai volunteer dengan Community Abai Project sejak 2013. So di Abai ni, Kampung Abai, dia orang mula terlibat dengan aktiviti restorasi hutan sejak tahun 2012 secara aktif lah, sebab masa tu dia orang mula peroleh dana untuk jalankan ni aktiviti restorasi hutan. Jadi sebelum itu dia orang sudah buat juga, tapi melalui tour operator. Tour operator, kamu tahu kan dulu tourism sangat famous dengan konsep eco pelancongan. So tour operator dia orang perkenalkan aktiviti tree planting. Jadi ramai pelancong yang datang, dia orang akan singgah untuk tanam pokok lah masa tu. Tapi untuk di lot 1 dan lot 2, sanctuary hidupan liar lot 1 dan lot 2, projek ini bermula 2012. Ada lebih daripada 10 blok tapak restorasi hutan sudah ditanam pokok dengan jumlah, kalau saya tidak silap, macam dekat 10,000 pokok kena tanam masa tu. Sehingga 2016 kami dapat dana daripada FGP Malaysia, ada Shell Malaysia, sama ada satu dari Jepun, Kedandren. Tapi itu penanaman tu, restorasi hutan tu dia berlaku di, macam saya cakap, di lot 1 dan lot 2 sanctuary hidupan liar Kinabatangan. Sekarang ni lokasi kita adalah di Tanah Padang. Tanah Padang ni adalah kira satu lokasi baru penanaman anak pokok. Sebab pada 2016 ada berlaku satu kebakaran besar di sini. Kalau sekarang yang tempat kamu berpijak, kalau yang berdekatan dengan tebing ni dia tanah padat kan, mampat dia punya tanah. Jadi kalau kamu naik lagi sikit, macam tempat saya berdiri ni pun mulai sudah berair. Belakangnya dia pitsom sudah, rawa-rawa sudah. So kawasan di bagian dalam lagi dia jenis yang mudah terbakar, terutama sekali bila musim panas. Ya. Jadi 2016 ada satu apa dong panggil tu, saya tidak ingat. Bukan El Nino kata apa tu? Ya. El Nino, ya. Jadi dia musim kemarau yang sangat panjang sampai tu kawasan hutan terbakar lah. Jadi untuk restore balik tu kawasan memang susah, sangat susah. Jadi kami di bawah AKES, kami mau buat kajian di kawasan ni untuk kenal pasti apa jenis pokok yang kita boleh tanam supaya ini hutan dia masih bersambung antara satu sama lain. Sebab sekarang dia fragmented kan, ini bila dia hutan itu putus-putus, itu yang menyebabkan ada hidupan liar yang pergi masuk kampung, pergi masuk estate orang. Dia sebenarnya bukan orang sengaja mau pergi masuk kampung orang, tapi sebab itu hutan, habitat orang, laluan orang yang sedia ada sudah terputus. Iya, jadi di bawah sekarang ni kami cuba usahakan mau kenal pasti ini kawasan. Adakah betul dia ada pokok yang sesuai untuk ditanam atau tidakkah, atau macam mana? Sebab setakat ni di Tanah Padang ni kalau ikut 500 lebih pokok sudah kami cuba tanam, pelbagai spesies, berbagai jenis pokok, tapi ada dua yang dia punya kira jangka hayat dia positif, tahan, adalah payung-payung, tiga payung-payung, malotus, sama niuk-niuk. Niuk-niuk tu kira macam origin memang di sini lah. Kalau sebab saya tanya
kalau bagian hulu pun niup-niup orang kurang kenal tuh pokok apa. Ya. Tapi kalau orang di kampung, orang panggil niup-niup tuh kelapa laut juga. Kelapa laut, ya. Daunnya kecil-kecil macam stel daun karet. Jadi ada sebelum tuh Covid pun kami ada bawa pelancong juga menanam sini. Berdasarkan kami punya pemerhatian secara rawak lah kan, memang itu 3 lah yang kira menjadi kalau ditanam di sini. Macam meletus tuh memang kami memang sudah tahu lah dia memang boleh hidup di kawasan yang berair. Tapi yang lain nih kami tidak tahu semuanya. Jadi satu lagi punca yang kami rasa menyebabkan tuh pokok mati mungkin sebab dia punya pucuk-pucuk. Ada pokok dia sensitif kalau pucuk dia kena makan oleh payau atau kerbau liar, betul kan? Yeah. Kerbau liar. Sebab sini kan dia laluan payau sampai dia kah? Payau sama kerbau liar juga. Kita akan coba tanam pokok, ada 2 jenis yang memang sudah terbukti dia akan hidup. Dia tidak akan hidup kalau mungkin dia punya pucuk kena makan kah, atau dia punya bibit tidak bagus lah. So payung-payung sama meletus. Pemilihan anak pokok ni kan adalah berdasarkan keperluan di kawasan tu sama kesesuaian dia dengan habitat lah. Ada juga pokok yang dia sesuai di air, tapi bila tanam sini dia tidak hidup. Ya, jadi yang pokok ni semua ni kebanyakannya semua berbuah. Lepas tu dia punya kayu ni sebenarnya kalau dia besar, ada pokok macam meletus tu, dia punya kayu kita boleh bikin papan untuk bikin rumah lah. Sama juga macam payung-payung, kita boleh buat papan tapi untuk perahu. Cuma dia punya daya tahan sajalah, tidak lama. Payung-payung ni, satu lagi bestnya payung-payung ni kalau kita tanam dekat rumah, dia jadi macam kanopi Dia bagi dari awal penanaman tu, masa kami mula-mula kasih setup tu tempat plot penanaman, kami akan ukur dia. So jarak di antara pokok tu dia dalam 2 meter, 1,5 meter ke 2 meter. 1 meter ke 2 meter dia punya jarak. Sebab satu, kita mau coba pastikan dia tidak terlindung antara satu sama lain supaya dia boleh dapat tu nutrien secara sendirilah. Kedua, kalaupun ada pokok yang tidak menjadi, itu akan kasih mudah kerja kami untuk sulam dia balik dengan pokok yang lain lah. Ya. Ya, actually kalau kita nampak kan, tanaman dia memang rapat lah. Ada kalau ekstrim, kalau kami di Kopel yang paling ekstrim 1 meter kali 1 meter. 1 hektar kami ada 10,000 pokok kami tanam. Dan ada juga yang 2 meter dia punya jarak, ada 3 meter dan juga ada yang 4 meter. Tapi kami praktis di sini adalah dalam 2 meter ataupun 1,5 meter. Why? Kenapa dia ditanam rapat begini? Supaya nanti kita harapkan dia akan dapat mengurangkan kos penyelenggaraan tanaman. Sebab apa? Di kawasan tempat terbuka begini, rumput adalah raja segala-galanya, akar dan rumput. Kau tanam hari ini, bulan depan kau tidak nampak sudah kau punya pokok. Especially with this, yang ini punya rumput kan, sangat cepat. Ini 1 minggu pun sudah hilang sudah kau punya pokok. Jadi kenapa kita tanam di rapat? Supaya nanti bila ini pokok besar, selepas 2 tahun kan, ataupun 3 tahun, dia akan mempunyai dia punya kanopi sendiri. Terus lepas dia punya kanopi sudah established, dia akan dapat kawal rumpai yang ada di bagian bawah itulah. Itulah idea kenapa kami tanam dia rapat lah. Ya, kita coba meniru macam mana alam semula jadi menanam ini hutan. Sebab kalau kita nampak kan pokok berbuah kan, kalau dia tumbuh, kalau dia jatuh kan, dia punya buah dia akan tumbuh banyak satu kali. Dan yang paling sehat akan naik lah. Ya, cepat begitu. Jadi lebih kurang begitulah. Mungkin kalau dia sudah jadi, macam kalau kami di Kopel bahkan dia sudah jadi, ada beberapa kawasan yang kami tining balik, kami kasih kurang dia supaya itu pokok lebih sehat lagi lah. Ya. Ya. Oke semua, hari ini saya akan tunjukkan kepada kamu semua cara-cara untuk menanam semula anak pokok. Kawasan ini kawasan yang tidak ditumbuhi pokok dan kita akan bakal menanam. Oke, sebelum mula menggilis nih, mengorek lubang, kita akan bersihkan kawasan berumput ini supaya mudah untuk kita menggilis. Begini. Pastikan Anda sekuat tenaga
dan pastikan lubang yang dikurik itu tidak terlampau dalam. Sebab kalau dalam kemungkinan ini anak pokok tidak tumbuh. Oke, begitu. Begitu. Oke. Jadi begini dia sudah cukup dalam. Kurik begini. Tanah yang di itu dikasih keluar. Begini. Kasih keluar dan letak di tepi. Oh, nampaknya ada akar-akar di sana. Pastikan akar-akar yang menghalang kita putus. Begini. Oke. Nampaknya lubang ini sudah cukup dalam. Oh, ada lagi akar-akar sana. Sekejap ya. Oke, boleh sudah. Yang gila. Terima kasih yang Oke, sekarang ini adalah anak pokok yang kita tanam. Pastikan sebelum ditanam minta maaf kameramen. Pastikan sebelum kita tanam bahayanya ini kita kasih kuyak begini. Oke, perlahan-lahan pastikan tanah dia tidak hancur. Begini, perlahan-lahan. Orang putih bilang slowly, slowly, be gentle. Begini. Nampak? Pastikan akar-akar dia tidak terputus. Nampak tuh akar-akar? Pastikan dia tidak putus. Slowly. Begini, slowly, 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 slowly. Oh, kalau tidak cukup tangan, kasih kuyak begini. Slowly. Oke. 1, 2, 3 tanam. Sudah masuk ini tanah yang Anda kurik, pastikan Anda simpan balik begini. Nampak tuan-tuan dan puan-puan? Begini. Selepas itu pastikan kita memberi sokongan moral kepada anak pokok ini supaya dia kekal tumbuh. So apa yang perlu dibuat adalah begini.